Ũkĩla baby tũthi kũndũ ngaũtembesye. Ĩno tũte na wasya nĩkĩ? Ũtambũe nĩwe wakwa ĩna sakũye. Ngwona ngoo ĩkakũna kutukutu. Ekana na andũ ameũtindĩa susususu. Kuma twendana inatilile kusukusu. Mew'aa wona kwĩta vujuvuju sweetie mũyo. Akikwendwa kwĩ mũyo. Mũyo. Akikwendwa kwĩ mũyo. Wakwata mũndũ na ikwenda kyawo. Wakwata mũndũ na ikwenda kyawo. Step by step, wĩna mũndũ ũsu akwenda evo kana ndevo. Kĩwendo na nĩ mwaĩlu. Nĩ mũthambũku. Na nĩ mwaĩlu. Nĩ mũthambũku, my dear. Ngũkũlya ũla watumie wina wathi ũsu nũ, nũndũ twasya kana wookĩlile wasya eka wina wathi mũseo. Nani alikuwa amekuchanganya akili? Ninywe. Sisi ama mgani sasa? Unajua sisi tuko wengi. Nĩwĩsĩ nĩsiasya ũndũ andũ mendanĩte. Ngasya mũndũ wendo ndũkatete kũlika kĩinyũ, wendo ũlũlũmĩlĩĩlw'e na nthanga sya Yeova. Mwani neena wendo wako nalikile kĩw'ũ. Siku hizi hata silali. Ĩsĩ, wakwatwa ĩ heartbreak, ve ĩndo yũkaa vau. Yimeleka. Ndũthikyo yĩkauma. Yĩng'a yĩtewĩlaa vau, nĩ ĩsamũ mũthemba, wĩthĩa yĩtewĩla vau, ndũyĩelewa. Na yĩthaa yĩ vyũ. Na pa saa 8 sya ũtukũ, nĩwe yĩkwamũkasya. Ũkomete nesa ũkĩwa jomba. Nũĩsĩ nũnatiwe, ndũkĩle. Yĩkũvĩngĩĩsa. Ve kamini kangĩ nonie kangĩ kaasya atĩ, usimbembeleze sana, mroge. Mina nake vyũ. Kwisha. Tene, tene. Lakini akũtavya ona ũoi ona wĩvo ĩ. Yĩndũ yĩ yĩthĩnasya mũndũ mũno vyũ. Yĩ thĩna. Thank you. Mwanake ũsu ndiĩsĩ nĩ mũtumĩa ĩ kana tũmwĩta mwanake, ve ala tũmwĩsĩ ta mwanake, ve angĩ tũmwĩsĩ ta mũtumĩa, tũmwĩsĩ ta syĩndũ mbingĩ mũno. Nĩwe twĩ nake nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle wa katano wa ũmũnthĩ. Twĩthĩa twĩtumany'a mũno tũmanye inengo syake syonthe, ila tũsyĩsĩ na ila tũtesĩ, na ĩndĩ aitũelesya o kĩnthĩnĩ kya inengo isu syake, ta MC, ta mwini, ta content creator, ta mũndũ wa events, na maũndũ asu onthe nĩ make, nake nũkwĩthĩa akĩwetea ĩsyĩtwa. Nyie nĩtawa Sal Chebet Wambua. Kĩlungu kĩĩ kya inengo na mĩkalĩle ũikũkwatya nthĩnĩ wa YouTube account itũ nĩ Mũtongoi TV Stock FM, na ĩndĩ tũatĩĩe vaya nthĩnĩ wa Facebook page itũ nĩ Mũtongoi TV, TikTok nĩ Mũtongoi TV, na kwa kĩla vandũ vonthe, Facebook page yakwa nĩ Sal Shabeti, TikTok nĩ Sal Shabeti, YouTube nĩ Sal Shabeti, o nayo Instagram nĩ Sal Shabeti. Watinda ata na nĩna ũthokya. Na ĩndĩ, karibu sana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Asante. Tũmanthanĩte myaka 3. Ndiĩsĩ vau. Kuma mbau na itatũ mpaka ũmũnthĩ. Ĩĩ, 2023 to 2025. Imagine. Ĩsu tyo punishment, ndiĩsĩ mbesa siana ata, lakini amba ũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Asante. Ũmũthokye, na wĩmũtavya ũeni ũũ, nĩ kana twambĩĩe. Asante, thank you so much. Nĩ, nakwa nĩnatana mũno kwĩtha vaa mũthenya wa ũmũnthĩ kĩvĩndĩ kĩĩ kya inengo nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Na nashukuru mũno Sal Shabeti nũndũ wa the invitation. Wamantha mĩthenya mingĩ mũno, actually nĩ myaka. Na nasya ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo. Yeah. Maybe keka wambĩtie, yĩla wambĩtaa times ĩkanokie, kĩla ngũneena ũmũnthĩ, maybe nĩtha kĩtha kĩtaatimia ngakĩneena ũmũnthĩ. Na vai na kĩtumi, nũke ũmũnthĩ, nũndũ nĩneena kĩndũ tofauti, kũsisya ũndũ nĩanĩte myaka ĩsu yonthe tĩthĩtwe tĩ hapa tũivinyanĩla hapa na hapa. So masyĩtwa makwa ĩndĩ nĩtawa ĩndĩ MC Kayeye. Angĩ mesĩ Kaye Comedian, na ĩndĩ mwĩsĩ o character ĩngĩ ya Madam Platinum, isu nthĩ no syakwa, na isyo nthũkũmaa nasyo, nenye wakwa na wosie ta wĩa, angĩ masya nĩ kĩnengo, angĩ makasya nĩ hobby, lakini kwakwa ti hobby, kwakwa nĩ gift nanengiwe nĩ Ngai, na namyosa ta wĩa, namĩ commercialize, na up to this moment nĩ myaka 12. 10 plus, 12 years plus, I mean. Na Ngai ethĩĩtwe mũseo, na nĩshukuru mũno nũndũ wa Ngai kũngwatĩlĩĩla ĩndĩ savalĩnĩ ĩsu kana industry-inĩ ĩno ĩthaa na ma itulumo mbingĩ mũno, lakini twavika vu, twavika nesa. Masyĩtwa ma official nĩ Isaac Kisoi. Oh, ĩĩ, vau vaĩ mbesa mũno mũno. Ĩĩ. Twĩkaa reversing. Yes. Ĩĩ. Ũkasya mũno yu Kayeye, ũkatena mĩtũkĩ. We wĩtawa ata we? Client yu ande bana. Niwe Kisoi. Ambia, we, niwe Kisoi. You, yete somebody Kisoi niwe. Namwĩa, ĩĩ. Nenda ũvinyĩa tu nĩ kanzo na mwendo kavinyĩa kasyũke. Yes. Thank you sana. Nĩw'o waweta syĩndũ mbingĩ. Yes. Na ĩla waweta syĩndũ isu nĩwatwasya amwe. Nũndũ nyie nĩ mũnyanyau. Yes. Ngwĩsĩkĩ ũndũ ũngĩ, ve fan vaĩ ũkwĩsĩkĩ ũndũ ũngĩ. Ve mũndũ wĩna crush on you ũkwĩsĩ ũndũ ũngĩ. We nĩwe ũũ? Kayeye nũũ? Mwasya Kayeye nũũ? Kayeye nĩwe mwene vano. Kayeye nĩ nzamba ĩsyaĩtwe vandũ vetawa Makueni County, Mbooni Sub County. Kaũtũi kena vandũ ng'oko vetawa Kĩnyasi. Kũ nĩkw'o mũsyĩ kwitũ. Kayeye asyĩtwe ta Isaac wa Kisoi. Nĩanĩte ndyĩtwa Aizo. High school mambĩta Kisoi, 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 campus mambĩta Kisoi, twesa kũmina campus. Campus nasomeie Moi University. Na ĩkwĩkw'a neekie statistics na pure mathematics, na namina. Na namina, nyie nookie o mjini kwambĩĩsya kwĩmantha. Na ndiuma ku naendie kũsoma, ndyeetawa Kayeye. Ku neetawa Isaac. Angĩ mambĩtaa o professor. Angĩ makamĩta daktari, nũndũ wa kũkitha mavuku. Ĩĩ, kyaa kyaĩ kĩnamesya mau nĩ kũkwata ĩthangũ. O ndisoma o syĩndũ isu twasomaa kũu. Na nyie namina o degree yakwa nesa, na nooka o mtaa, but nĩneew'aa kĩndũ kĩ nthĩnĩ wakwa. Nũndũ ngũlilikana kw'onthe kũla naathũkũma, nathũkũmie, vala nathũkũmie wĩa officially kama formally kũandĩkwa, na nathũkũmie 4 months maishanĩ makwa. Na myei ĩsu ĩna ndithũkũma nĩneew'aa ndithĩnĩka mũno. Kwanza weethĩa nditype syĩndũ vaa nĩw'a beat ĩkũnĩte mwĩĩnĩ. Already. Ĩĩ, neew'aa beat ĩtĩtye kwĩtya. Kumbe nakwa ndiũmanya, yu ũkethĩa nĩ wathi, na wathi ũyũ, kana wathi ndiandĩka. Lakini ĩvinda yĩu naandĩkaa mbathi sya mũlekanjo. Marap, marap. Ii sya yo, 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 yo. Kũu neetawa KI. Neetawa KI. KI, neeyĩte KI nĩkĩ? KI, noosio ĩsyĩtwa yĩ yakwa, Kisoi Isaac. Oh. Noosa KI. Kũu neetawa Mister KI. Wewe. Na yu KI ti K na I. Yaĩ KAY. Nĩtwakwata vau K. K? AY. K, yani K for K, AY. Ehe. Then I, neeyĩtaa a young man with a vision. I. Kũu I ĩno namĩkĩa yĩitho. Ai, yu mũkamba yu, syĩndũ isu tũitonyea. Yo na kava ũkĩthĩa ũtwie no K na, iwe no twe KAY na I. Ti K na I. Kũu K meandĩkie KAY, isu ĩ K ũmbote. Space, ĩitho. Kũu neeyĩtaa a young man with a vision. Enyewe waĩ na vision, ethĩa waĩtaa KI. Naĩtaa KI. Kwoou yu ĩsyĩtwa yakwa yaĩ so symbolic. Nĩneesĩ nĩ ĩsyĩtwa nĩlikĩte nayo, nĩlikĩte nayo kwa industry. Na industry ndyalikĩte nĩmĩtialye. Nalikĩte ngũna industry nyumĩle kũla ngaumĩlĩla. Nũngwatya. Kũu nalekya wathi wa mbee, wetawa, kwina nambĩĩsye in after form 4. But now, yu nalika yu ta career officially after college. Kwoou ndyĩyĩta KI, naandĩkaa mbathi syĩ na misamiati na mashairi maingĩ mũno. Ehe, KI. Mister KI. Napenda kenye na on na disown propaganda, your result ni kuganda, kukaa under, underrating your potential, hold, hold. Able. Story ya usanii, sikae mbali na mimi, usinitoe morale na ni hii message. Siwezi chora kama passage. Juu kusoma kwa wengi wetu ni hard. Ahadi zetu nitaleta later, hadi ndazi break na nitafeel so bad, so sad, so mad. Masiku zikijipitia hakuna kujirudia. Umri siwezi fungia, mchana na kwa usiku, siku inazama, asubuhi tena hii siku mpya, mambo mapya. Chance nili waste, sasa ni so late, nijihate. Story kama hii siwezi anticipate. Time ninayopita ni participate, na cheki kuna need ni feed watu wa God na sorry fit kabla ni exit hii globe, knob ni turn, ni unleash flow, oh God, mi na pray. KI! Ngũkũlya ĩ. Ĩsĩ, ndiye wambasya statistics ii. Wasyoka wambasya wendo wĩ mũyo, ngũkũlya ĩ, we kwani we ni nani? Nũndũ yu, vaa yu ona ndiĩsĩ yu, ndona kũkwĩa ũkola benga yu ũsyoke vaa vake. Yoyo, noni ũndũ nĩyĩte mũnuka? Ĩĩ. Ona ingĩ mayaamanya ninyo. Verse 2 yaleka ũũ. Hii ni talanta na siwezi hang nyuma kama kanta, no. Pale kale wale walipewa moja ka misuse, Biblia ina show. So show gani ni pull na hii? Kinywa nifungue nibonge mauzaoza, eti sorry kuozaoza, eti sorry kuosaoza zi. Kwa noma ndajitosa. Burden kwa mgongo kujitesatesa, kujichosha, so ati kupotosha. Mathletes kutoka majuu na tuna gold medal. Mental wise tuna relax, ma smiles kwa wingi tukicelebrate. Footballers wana do great, regret hakuna. Basi na mi, kama maji nifuate mkondo. Lines na rhymes nipange, mic nishike, morals nilinde, ulimi nipinde, matokeo watu wapende, waruke hii pande. Oh God, mi na pray. DJ, weka beat hapo nyuma sasa. Weka beat. So, you see, mistari naandĩkie. Neew'aa kĩnengo kĩtĩtye. Nĩwĩsĩ ve kĩndũ nasoma ũmũnthĩ nyenda tũye nĩ kĩsĩ. Na nĩyo kĩtumi nĩkwĩie tũyambĩĩa ũtũtavye syĩndũ ila ithyĩ tĩsĩ na ila ingĩ tũtesĩ. Wĩ mwandĩki wa wathi. Ĩĩ. Hakuna vile utakaa chini ushikanishe, ushikanishe, ushikanishe. Na nũkwĩw'a hii flow na ndĩna beat. Hebu sasa weka beat kwa mfano. Utasikia ile kitu nasema. Kwoou wĩna kĩnengo yu eka kya kwina. Twasya kwina nĩ kĩnengo kĩmwe. Sure. Na yu kwandĩka kĩthĩaa nakyo kĩnengo kĩngĩ. Ndĩsĩ kana kyu wĩsĩ. Na yu nũndũ nyie ndyĩsĩ kwina, na nĩna wĩto wa kwina, ngakwĩtaa ũimbandĩkĩa mbathi. Deal ama si deal? Ĩyo nĩ deal. Vaa tũkwataa mbau inengo, na tũisyũkĩthya na twĩtie ona audience namo tũimea makwate. Sure, sure. Syĩndũ isu syonthe yu nĩ kana yũke kuma kwa Keyeye ũkũlika kwa Kayeye yu. Wasyĩkaa ata nũndũ we wĩ mũsomu kĩndũ kya mbee? Na yu ndinesa kwĩ vandũ tũneenea mathematics na statistics. Tũmĩtiile university. Nĩ onayo bado mpaka wa leo. Waĩ wendo waku kwĩka, wendi waku kũthi kwĩka ĩ mathematics kana mzazi alisema wewe ni genius, go and do mathematics? Not really. Twasye waĩ wendo wakwa. But nye kĩla nendaa mũno, ũndũ twĩana na nendaa mũno kũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Na sasa I want to be a doctor. Doctor Isaac. Doctor Isaac. Na nye naĩ mũĩ. Yu watw'ĩkie ndakĩtalĩ wa wendo. Wa wendo. Kana wa ngoo. Sukulu naĩ mũĩ. Nũndũ kuma class 1, nonaa o ndiũka vaa o namba 1. Twalika high school nethĩa ve ũtũsee bado twĩkinyie, lakini wethĩa nĩvĩngĩsa nĩtĩamo kũvĩngĩsa namo ti o vaa ĩũlũ tũthĩnanĩtye kũthĩnany'a. Wakwatie kyo form 4? Naĩ na B plus. Naĩ na B plus, just some points shy to A minus, but anyway, na nĩw'o naendie campus. So, nũndũ wa ũnyivu wa mbesa, nĩnesaa kũlichwa. Isyĩtawa nĩ parallel program sya medicine, kana nĩsoma ũtakĩtalĩ, but wethĩa yu kwa family, vaina uwezo ũsu. So neewa enda o campus, kĩĩ wete wathi ũkasome kyo. Mi nikasema it's okay. Nũndũ no nĩtonye. Kwoou ti atĩ vai, ndwaĩ wendi wa mũsyai nĩsome kĩu. Na waĩ wendi wakwa. Yĩla nonie vaa va fail, naisye it's okay. Wacha nisome statistics na mathematics. So nĩwe naendie Moi University, na enroll vau Bachelor of Science in Mathematics, na major in Stats na pure Mathematics. Na nasoma namina. Akonye naku twĩkala vandũ vamwe tũkalea kũkonga. Ĩsavu nye noosie vathei. Na please don't use it against me. Lakini yu ve kĩndũ namanya ndaki. Kĩnengo kyu kyaku na kĩnengo, inengo syaku na ĩsavu ii kana kĩla wasomie sukulu. Ve vandũ wonaa sikongana kana nũtũmĩaa masomo maku vandũ yu? Funny, nũndũ yu ndũ tũkwĩsĩ Kayeye, to be very honest, ithu tũkwĩsĩ mũndũ wa entertainment. Ona ngakũlya nye nase maybe twosie ii ithyonthe. Au apanga kũnie, eka enũke. Now, nye, funny na kĩndũ ndavasya andũ ala twathengeanĩa mũno. Nye, okay, nasomie ĩsavu. But nĩ campus, mũno mũno, actually, ndyasomaa ĩsavu. Ĩsavu nasomaa twĩ klasinĩ. Kĩla mwalimũ ũkũandĩka kyo ngũsoma, and I was the best kwa class yetu. Wethĩa nĩmbũkĩtwe kũbũkĩwa ngavundĩsya andũ kyaũ, ngama tuition sya calculus, statistics, nini, nini, complex mathematics, analysis, nini. But kĩla nasomaa mũno kyeetawa psychology, philosophy, na sociology. Akwa nye nĩw'o no ici nye katamba ũthyũmũa mwa tasyoka tũkwatĩanĩa, nũndũ yu vaa yu nye na Kayeye yu twĩ two different worlds, nũndũ nye nonaa ta twĩ ligi ĩmwe, lakini nathi va yu nesa kwĩthĩa kuna mahali hatupitani, nimechoka. What we do, katwambe kwosa ũthyũmũa mũnini mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Na ĩndĩ, ethĩa ndĩsĩ kana ũendee na kũatĩĩa story ya Kayeye, kana ngewa ĩla ũendee na kũtũnenge nĩ kana no wĩthĩe ũsomete kĩndũ, lakini kĩnengo kyaku kĩkoka kĩkaũkua, kĩkosa ona akili yaku, ũkethĩa masomo maku ona ti lasima ũkamatũmĩa, ĩndĩ ũkethĩa wĩsaa kĩnengo. Nũndũ ngakũlw'a kwa metho makwa nasya kana Kayeye ũno kwasya osie B plus, nye ndyosa E, esaa kĩnengo kyake. Na nĩtũmwonete syathĩnĩ, tũkona mbathi syake, na tũkamwona o ta Madam Platinum kana content aiseũvya content, na kyu nĩkyo twasyaa nĩ kĩnengo. Tũthyũmũa vanini, twamba ũsyoke kũkunda kadu, na ĩndĩ twĩsyokea, kana twĩsyokethya tũlike nthĩnĩ wa wini wake na kũtwaĩĩsya syathĩ. Ĩĩ nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve kaũndũ ngwĩw'a ngoonĩ na ndĩsokĩlya. Ve kaũndũ ngwĩw'a ngoonĩ na ndĩsokĩlya. Na kenzi na ta mwĩw'a kamwĩw'ĩle ka mapenzi. Na kenzi na ta mwĩw'a kamwĩw'ĩle ka mapenzi. Baby, kwoka ũkome kĩthũinĩ kyakwa. Switi kwoka ũkome kĩthũinĩ kyakwa. Language yakwa ya wendo nĩwe ũmĩsĩ tũtatotya. Ũkwete ndũkatatolekya tũtatotya. Tũmbatoni twakwa twa wendo tũtatotya. Eka, ngatavya andũ ii, tekokengana twĩ andũ aima. Vaa twĩ andũ aima, vaa twĩ andũ aima. Vai mũndũ wina wathi ũsu ũtonya kwĩthĩa ataendwa. Ĩngĩ nĩkĩ? No. It's an experience. You look, you sound like somebody with an experience. Ũndũ mwendetwe. Njia si ũndũ wendo kwanza witha. Kaye, ũsu nĩ wendo. That person is overworking, atupeleke pole pole pia sisi. Alright, karibu sana ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya inengo na mĩkalĩle. Twĩ nake mweni witũ, nũsu amina kũmwona, aingĩ tũmwĩsĩ ta Madam Platinum, na aingĩ angĩ vyũ tũkamũmanya ta MC Kayeye. Nyie nĩ vu katĩkatĩ, ndyaĩsoma nendaa kũthi side ĩva, lakini nasoe mũno kũkwĩtaa Kayeye. Yes. Nĩkwĩthĩa nĩ ĩsyĩtwa ĩseo. Sure. Na yu kamba ndavya yo Kayeye yaumie va? Yu Kayeye yaumie vano. Yu nĩnaũtavya na namba isu sya kũlekangya. So, kwakwa ũsanii nasya nĩ, it's a journey, it's a process. Ti kĩndũ kĩhappeneaa atĩ ũmũnthĩ ũnĩ ngatw'ĩka star. Actually, stardom yakwa nĩ star, 'cause nĩndaa mpaka nũngethĩa nĩsĩkĩe. Stardom yakwa ĩnamĩtabĩrĩie, 'cause nyie nonaa syĩndũ. Na ĩnamĩwĩtie. Mom, please, mbone ũseo. Nĩngũkwonea ũseo, my dear. Nĩ pipeline ndita kĩw'ũ. Ĩla wĩa waemie nookiwe ta kĩw'ũ pipeline na credit na nini, na atũwa syo kũ mtaa. Nĩ na best ũngĩ wakwa twaũngamie vandũ tũvatesawa tũkaseti, tũwathi tũkũnĩtwe, ũkethĩa nĩw'a maimũ mokĩlĩte, ũkethĩa nĩw'a akili ĩnyamaĩte mũno vyũ. Nĩw'o namwĩsĩ namwĩa, "Bro, imagine syũmwe ngatw'ĩka star." Syũmwe ngatw'ĩka star na ngamanyĩka kĩla vandũ na andũ makamanya na ngawetwa kũndũ kwingĩ mũno. Angũlya, "Ii, Katse, ata we?" Namwĩa, "Ndiĩsĩ, but I can feel it. It's something I feel." Ũkw'a nĩ syĩndũ imwe nũsyĩw'aa. Ũsyaĩtwe wa kĩndũ, wĩ mũsyawa, nũwĩw'aa. Nĩwĩw'aa, yeah. Nĩwĩw'aa, you can feel it. So namwĩa, "Siku moja, ngetha nĩ star." Nũngwatya. Nanye ndyeesĩ ĩkesa kumĩla ĩndĩĩ. So nilisema tu nanye nambĩĩsya kũkũna maũndũ makwa. Nũngwatya. So after yu namina, time isu naandĩkaa mistari mũno vyũ. I used to write poetry mũno vyũ. So after yĩla tũkaperformia Club Sound, Ilovi, wapi, nini, tũkalika tũkakũna spoken words, nini, nini. Nĩw'o producer wakwa esie ũmbĩa ĩ, content yaku andĩkaa ew'aa ĩnetheka nthĩnĩ. Na ambĩa ve vandũ wonie kamovie, wonie takũna, ve kamovie nakũnie na team twayĩtaa 44th Street. Tũkayaĩsa umĩla vyũ. Ambĩa, "No nende ũakiti wathinĩ wakwa." So naakiti wathi wa mbee, etawa producer Ũmae nĩ Mũkisii, naakiti ta gangster wathinĩ ũsu wake. So namina kwakiti wathinĩ wake, nĩw'o nambĩĩsye ĩndĩ kwĩsilya. Nasya ĩ, what if nambĩĩsye kunya mbathi sya Kĩkamba? Nĩw'o nainie wathi wa mbee wa Kĩkamba. Wĩtawa Kana Ngwony'e Tofauti. Umana na mali yakwa we, kana ngwony'e tofauti. Twambĩĩie twĩ mwamba, vate mũndũ kwamba. Wanenga yaku namba, na ũnenga yakwa namba. Ombola vate kwombosya, twambĩa kwakana mbesa. Kumbe wesa kũndesa, mĩkola kũkyambusya. Nĩũkũlya wenda ata, yani, we. Ndũlika oe. Ĩndĩ ĩtawa imwe ya wathi. Ĩndĩ nzambe kondo ũmbena mũtoto. Wambĩe kwina ve ũndũ ngwona ĩ. Ĩĩ. Ũyamba kũlwa kana nĩ interview. In fact, ngalea kũvosya yu. Wĩko kwendeea. Nĩ ũndũ ũkaa. Na ndĩneew'a andũ mayasya mũno ũlikawa nĩ wathi, wathi ũilye ũwe. No, you understand. Nũkwĩelewa, ĩĩ. I understand. Na actually, ona si wathi peke yake. Nũndũ kĩndũ kyu nookie kwa test nesa na netha nĩ a living testimony. Yĩla navikie kwambĩĩsya kũ produce content ya Kayeye, Madam Platinum, bla, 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 syĩndũ ta isu. Tũsyoke ĩsyĩtwa ya Kayeye. Nĩvo tũkĩte yu. Nĩvo nookie, yĩla nambĩĩsya, ona nambĩĩsya kũlika Kĩkambanĩ. Nona mbona vaa ve kĩndũ. So, nĩvo neesililye nĩ ĩsyĩtwa yĩva ngũwete kwa industry ya Ũkamba, nĩ kenda nĩlike nayo. 'Cause I'm the first guy kwĩka digital content from Kamba land. Na nĩw'o? Nakomanie na jamaa ũngĩ twalaunjia mindo yĩtawa Riverwood Awards, Riverwood Academy Awards, vaa Kenya National Theatre, akũnaa sya Kĩluya. Namũkũlya, "How do you manage kũlika Kĩluyanĩ, na wĩthĩa andũ metĩkĩlĩte kwĩtĩkĩla?" Ĩvinda ĩsu nĩla watũteaa mindo. Ĩĩ, ta nangũsya tũ CD. Ũguo na inaumya wathi ũkethĩa ngitĩte kũsenga, ĩvinda yĩtawa bado KI, kwa wathi yaĩ KI. So wethĩa ĩ, I'm trying to nĩ try kũsisya nĩ nzĩa yĩva ndonya kũatĩĩa. 'Cause ona asyai makwa, mabeshte, maĩ machanganĩkĩiwe mũndũ enda ata. Mpaka vavika ona nambĩĩsya ona kwa nĩko nĩna bipolar. Ĩnekalaa ngekũlya makũlyo maingĩ mũno. But nesa ĩthĩa aje kumbe ti bipolar, nĩ wĩto wĩ nthĩnĩ wakwa. So, ĩla nakũnie movie yetawa, ĩtawa movie ĩno twakũnie na kina Yona Yona. Yũtania Ngai ndĩ matu. Ve ka clip nakũnie vau kaĩ ka ndĩ mainengela, ndiũelewa kana malaa nĩ symbol ya wendo, nĩ mũkũlya, "Je, yimia kuti je ili je?" Ke kawaida ũkaete imbeũ ta kĩtĩ kenzĩa nthĩ. Na imo mũsu vyũ kapita, ona ngũmenya kana ninye. Na mosero kethĩa nile ta ngusia mũi. Na nakũmanyia wano ĩ. Matau malikĩte ũkethĩa nĩ ta ngwasya. Nũngwatya. So, yu avu netawa Malũ. But after vu nĩw'a noonie ka clip kau katilwe ka around 3 minutes. Nona kasonga mũno. Kasonga mũno, ĩĩ. Nĩw'a neeie Kavũ, etawa Karondo, ũngĩ Kavũ nũnyi nesio mũnenga yĩsyĩtwa. Namwĩa ĩ, nĩngwenda tĩkũne tũ clip tũũ twĩ twingĩ. Na wethĩa yu vau nenda ĩndĩ yu kũlikya brand yakwa Ũkamba. Na ndyĩsa kũlika na Malũ. Nĩw'a yĩte sound nesa. Nalilikana ũla KI. Yu naete ĩsyĩtwa yĩ yakwa ya KI. Naveta space vaa katĩ nayĩkwatania yonthe. Na nayĩkambanize. Nayĩta Kayeye. Yu nĩwona ĩsavu yakwa ĩla yĩlikĩlaa. Ĩĩ. I'm a critical thinker, na nĩnĩkaa kĩndũ kĩtawa analysis. Nĩnĩsiasya ngakũlya. Iwe, ĩla statistics. Nĩ ĩsavu yu. Yu tonyelele vau. Iwe, yemenya naku twĩkwatĩa. Twĩ ĩsavu kĩthĩana. Yu yatonyelele vau. 'Cause nĩ view ya syĩndũ na ĩla analytical mind, eh? Ngatry kuanalyze situations, ngona, kĩĩ neka kĩĩ kĩndũ ava, kĩĩ neka kĩĩ kĩndũ ava. Na syĩndũ mbingĩ nĩkaa nĩo weka. I don't consult third parties. Kana second party ĩla ve kĩndũ kĩtawa ũu, nĩkaa nĩo weka. Wĩkaa weka, no nyie nĩ decide ngasya nĩngwenda kĩndũ kĩĩ kĩthi design ĩno. So, na yu wethĩa yu nĩ kana nũkũlikya Kayeye yu. Na ina consult mwana ũngĩ wetawa, mwini wetawa syathĩnĩ mbingĩ mũno kũũ Ũkamba. Namũkũlya ĩ, na wona etwa kuma county government nĩ kũmwĩta kwa kaina, namũkũlya bro. Nako nĩthi, namwĩthi tawa ishuti wathi. Ĩvinda ndiesikie, namũkũlya bro, naku ĩndĩ syĩndũ yu ũkũnaa ata ĩndĩ? Ambĩa ĩ, wamantha andũ aa, maybe makatake advantage yaku. Ĩĩ. Ĩseũvye we mwene nĩ kana me ũdemand. Ũbuild brand. Ĩĩ. Nĩkwatĩ mũsiĩsĩ nũendee na kũsoma o kĩndũ nthĩnĩ wa story ĩsu. Nachangamũkie, nachangamũka vyũ. Aya, kangũtũnge back vanini. Mũndũ wambĩie Kĩluya, nĩkĩmũtete nesa kwa Luya, ambĩa kũna Kĩkamba, yu mũndũ wakũna Kĩkamba, ala twĩsĩke na Churchill, more of national, national wambĩĩa ũtũtee ila mindo. Nĩw'o nookie, nĩkwĩa naseũvisye wathi wetwa ala makai. Numĩte town, ndiũkũuma Pipeline stage, na ĩna wathi complete waitawa ala makai. Ala makai. No mo ĩngĩ, kuma Mũlolongo mpaka kũya Mbooni, kũu nĩtũkaeka kwĩkala kyũnĩ. We wĩna ka, nakwa nĩna ka, A mpaka B, B mpaka C. Nakũnie o kĩndũ kĩkava, ala makai. We netia kĩna Yona Yona nĩtwakũna movie isu ngũtavasya ĩndĩ. So, yu Kayeye nĩvo nĩkwetete. So, nye noosie ĩsyĩtwa kwa naveta space, ya remain nĩ kyaũ, nĩ Kayeye. Nĩ kana nĩ bado nĩdumishe ĩla focus yaĩ a K with a focus. A young man with a focus. I'm growing old. Yes. But that was a young man with a focus. I'm still a young man Yeah. with focus. Yetwa KI, Kayeye. Na Kayeye yatonyelela ĩndĩ Ũkamba. Na yalika. Na nalikya Ũkamba. Na wethĩa, nĩnĩkalaa nye, content yakwa nũmia nĩnĩkalaa ngamĩsisya. Ndimĩsiasya nditheka. Ĩngĩ nĩ konye ngwĩthekya. Konisa nyangile ngatheka. Tinywe mũtheka. Lakini nĩkalaa nĩsyaisye content kona ka nĩkaendie ka kainathi, nĩkaemie ũthi nĩkĩ. So, ve vandũ vavikie wethĩa Kayeye content yake ĩĩ twakona na Kavũũ, nĩyavika vandũ ethĩa, it reaches a saturation point. Ethĩa is so saturated. Wethĩa syĩndũ syakĩta kũ balance. Kaĩ ũthi mbee, kaĩ ũthi ĩtina, kaĩ ũthi nthĩ, kaĩ ũthi kĩo vau. Nĩw'o neesililye. Nĩ kyaũ ndonya kwĩka yu nga break the yoke? Syĩndũ ikokĩla kũkĩla. Nĩw'o nekalile nasya, pe mindo twanengawa ya Yesũ, yĩla wathayũũkie. Thoma aĩkĩĩie nĩ matonya ona kyaũ. Ĩma. Na yu ve saying twasya nĩĩkĩĩa matonya ta Thoma. So nasya nĩmĩkĩa kwa mai. Nĩwati mai no nĩĩye nasya nĩmo. Nĩ kana wasye. Aya. Nye yu nĩnakĩaa kwĩka content ĩilyĩ ũu. Nooka neya Bling. Nĩenda kwĩka content ya mai. Tũue ngima twĩkĩe food color, ambĩa ye nĩ na mai maseo ndonya kũseũvĩsya. Ĩia na mĩsukuti. Oh. Na twamaseũvya. Na mwamaseũvya. Na namatina. Ayu, ũmanya naĩ na wia mwingĩ mũno. Ndiaĩ sure na content ĩsu. So, ndiamĩkĩa kwa social media. Ũndũ neekie natũmĩie friends makwa atano. Ala nĩ sure atĩ close. Ĩĩ, mate. Na, actually, namatũmĩte imakũlye, mwona content ĩsu ĩilye ata? Mayanzũngĩa. Ũnĩ ũsu nakĩtĩthĩa kĩendie viral. Na ti, ona ndũnesa post. Nakĩtie, natũmie WhatsApp. Nũndũ ona yĩla na post Facebook ikayathi. Nũndũ kaikasungũkie kĩla vandũ ethĩa nĩ kaye. In fact, ndwĩ na something new. Ndina, kaye wa mai. Tita we original content. Wethĩa tita inye numisye. Kwanza ũkethi kakoka. Kakoka walũka vala nĩ. Kathiũka, ehe. Yokwe. So kasungũka ngono natũmĩwa. Yu mpaka naiwa ata nĩ andũ nĩ nakwa, kayũndũmĩa ninye nĩlekilye. So, ĩsu yaĩ turning point kwa wĩa wakwa wa uigizaji kana wa kuact. Ilienda viral. Only, ilikuwa tu 30 seconds. Nĩ mai ti mai. Kĩni kĩla kĩndũ kya mũkateni. Nĩ mai. Nĩ mai. Wĩa maũndũ nĩkĩ? So, andũ mandũmĩa makambĩa, kaye wĩ mũsenzi mũno, wĩndũmĩa kĩndũ kĩndia nĩkĩ? Amwĩa ko inye natũma. Natũma, inye natũma. Weka kĩtaũka. So, hiyo ilienda viral. Masaa maitũ masembete mũno. Na yanthoosya kwa syana nini. Andũ mambĩĩsya ũmanya Kayeye wa Mai. Na ĩsyĩtwa ya nyaĩĩka ya Kayeye. So, wethĩa nathi everywhere. Vala vandũ ngũthi, nathi nũũ, nathi Yalamĩkwa, nathi Thinũ, nathi wapi, nĩthĩa andũ mambĩta kyaũ? Kayeye. Mambĩta Kayeye. Nethĩa kumbe ĩsyĩtwa yavikie. Na ĩla vaendie ũu nasya, nyie nĩkaa kĩndũ kĩtawa follow up. Follow up yakwa yĩthaa nĩ content, back to back, back to back, back to back. Nĩatĩisye content, nĩatĩisye content. 2017, nĩvo MC Kayeye wasyaiwe. Asante. Nakomanie na MC Stanley. Kyathĩnĩ wa MC ya kya Kalidem, kangĩ karafiki kaitũ vae Upper Hill. Na wethĩa nũmbĩsye, ka content keka nambĩĩsye ũsonga. Ambĩa, "Kayeye, ũkatũkũna visa nĩ fan waku, twakũnwa visa." Na nyie nĩlanĩa through observe. Tutatoa story mahali to fix. Nĩ wethĩa nĩsomaa syĩ na observation. Nĩw'o after some months, like 4 months, nalilikana ve jamaa twakomanie nake wakũnaa syathĩ. Namũkũnĩa simũ namwĩa, "Bro, no nĩ wakũna kĩndũ kĩseo, nyie nĩsĩkĩwe, na no nende ngeyongela we MC at least ũkethĩa yu kũla andũ mambĩsĩ, nĩngũthi ngakũna kyaũ, ngakũna syathĩ." Ambĩta ambĩa ũka ngũvundĩsye. Mana. Na nathi, na observe syathĩ itatũ syake, kya kana nathi kyakwa, nakũnie Karen. Wow. Harusi. Oyu wĩ mwini mũnene na MC mũnene. Yes. Ũtielye kyaũ? Yu, pala nĩ yu. Ndiakũna comedy myaka syonthe nakũna comedy. Now I feel it's time now to raise the bar a bit higher. Nĩngwenda kũ launch platform ya public speaking. So, nĩenda kũnyaĩĩkya message yakwa ĩthi beyond Kampala. Nena na kamera ya. I want to take my message beyond Kenya. Yes. I want to be a voice that travels across Africa and the world. Yes. Nĩenda andũ mamanye ũũ nũũ, mamanye MC Kayeye nũũ. Nũndũ nĩnasomie masavu, ĩla nasomie, na develop that analytical mind, nĩngũsoma syĩndũ, social economics, African social economics, kyaũ, nini, economics of scale, syĩndũ ta isu, na ve na young people me look upon to, me makona ũũ nĩ mentor woo, kĩ masomo, kĩ content, nini, syĩndũ ta isu. So, yu nĩenda, nĩw'a nĩvikie ĩla point yani, wĩw'aa yu nao, nĩwausũa mũno, eka wĩtĩkange. Wĩtĩkange. Kĩkombe kyakwa nĩkyusĩe na nĩkĩkwĩtĩkanga. Wasoma nĩ Savuli 23, I think nĩ 23, atavany'a ĩmwe nĩ correct. Kĩkombe kyakwa nĩkyusĩe na nĩkĩkwĩtĩkanga. Kwoou Yeova ũsu wausũsya kĩkombe kyakwa. Yu me kwĩtĩka kũkũ kwĩtĩkanga, nĩ Kayeye wambĩĩsya kwĩtĩkanga. Yu aume Ũkamba, aume Kenya, athi even beyond Africa. Aneenetye young people, aneenetye old people, aneenetye leaders, aneenetye preachers, aneenetye leaders. Wĩthĩe nĩmamanya. Nũndũ nasasya story yakwa nĩ inspiration. Yeah. Where I come from is an inspiration. Actually, nĩkalaa ngalilikana the village ĩla numĩte kwitũ. Tulika part 2. Nimalizie. Ĩĩ. Ngasya ngalilikana village ĩla numĩte kwitũ. Ngasya, etha inaumie vau, na nesa ũkwĩana, vandũ tũteesĩ Kĩsũngũ. And now we can create meaningful conversations na your language. Na language is a global thing. Eka ĩndĩ yu nũkĩle, nĩngatavya andũ story sya kũe naumie, na wĩthĩe nĩ inspiration kwa andũ angĩ, na vala nĩsĩlĩte, na vala naisye, actually ndilika comedy, mabeste mambĩaa, "Kaye, Kasee nũĩtupa. Ũsomete hesabu, mũndũ mũsomu mũno, na nũĩtupa nũĩkya degree ĩno yaku." Little did they know, I was finding my voice. I was building my audience. I was building my craft. Na through that laughter, kana ĩtheka ĩla nengete andũ, nilipata power yangu. Thank you. Thank you. Yes. Nenge namba sya simũ sya mũndũ tũtonya kwĩthĩa ayenda kũkwĩtĩa kyathĩ. Ala twathi syathĩnĩ syaku nĩtwĩsĩ kĩla tũũneenea. Asante. Tũnenge namba na ĩndĩ masaa matwĩtĩkĩlĩthye kĩlungunĩ kĩngĩ. Yes. Nĩtũtũmanya mũno ĩũlũ wa content na mĩkalĩle yaku yu ta vala ũvikĩte. No problem. Lakini kwa ũu tũnenge namba syaku sya simũ na mĩtandao tũmine. Asante. So, this is MC Kayeye. Wenda kũngwatya nesa ĩndĩ, vaa mĩtandaonĩ, wathi Facebook, wathi Instagram, wathi TikTok, nĩ Kayeye Comedian. Wathi YouTube still nĩ Kayeye Comedian. Pia YouTube nĩ ĩngĩ ya MC Kayeye. Yu vala ngwĩtha yu ndi launch platform isu ngũtwaĩsya public speaking, vala ũkakwata content yakwa, wenda kũni book, nini, tũkaneenany'e vau. Still nĩ namba yakwa ĩla ĩthaa kũ mĩtandaonĩ. Wai Facebook page yakwa nĩwĩthĩa namba yakwa 011 011 554 554 0193. 0193. Isu yo namba. Syokela. 011 554 0193. Okay. Isu nĩyo namba ĩla ĩranĩte kwa mĩtandao yakwa, Instagram, Facebook, across my social media platforms. So when you get there, osa namba yakwa, nĩ WhatsApp, nĩkũnĩe, tũneene. Wĩna kyathĩ kya ngasya, wĩna retirement party ya mũsyai waku, wĩna ngone mwaitũ, wĩna mũvingo wa nyũmba, wĩna harusi, wĩna mathiko, neena nakwa, nĩngũka ngũnĩe kyathĩ. Alafu ĩndĩ maybe leaders kana andũ atongoi ma syĩndũ, ma organizations nene nini, nũkwenda nũke nĩneenie na andũ maku, nĩneenie staff maku, wĩna school waku wenda nĩneenie those JSS students, nĩneenie college students, nĩneenie secondary school students, neena nakwa, nĩngũka. At least tũkwatĩanĩe, nĩneene namo, na ndimatavya talent nĩsaa kũlead o mũndũ to something, na akatw'ĩka o kĩndũ. Nĩtawa Sally Shabeti Wambua, kĩĩ nĩ kĩlungu kya Inengo na Mĩkalĩle.